Ke lapu henlo, Doramla along APHLC asong pini pen ke kiphree lo. Ladak nelitum dak dolo, dak CC body along do atum ansi pini dak nelitum chetonglo. Lasi APHLC ke amahang ingdeng kep le nangthek seta hai masa hai un-elo. Lapen Longki Timung ke BJP along ta poisa kevan tang amonit. Lapen Longki Timung lapen Indro, latum ke Sagra, latum ke BJP along pen poisa kevan tangtu. Lapen dothulang alangtum ke chu kedamtang election ta 3 lakhs apoisa kevan lata rat along paklangkle. Netum anta long-un-e. Lasi netum pini pen ke APHLC ke ladak Doramla along ke pavedetpo lapen keklemji abang ta avelo, kadokave ta klem masi avese avelo. An kasu masi turkang phluplo, ahem masi me kai kangchoklo. Lasi nihit nge la-ansi than pajit koklo.